Belajar huruf hijaiyah. Mari kita mulai. Alif, alif. Ba, ba. Ta, ta. Tha, tha. Jim, jim. Ha, ha. Kha, kha. Dal, dal. Zal, zal. Ra, ra. Zai, zai. Sin, sin. Shin, shin. Sod, sod. Dod, dod. Ta, ta. La, la. Ain, ain. Ghain, ghain. Fa, fa. Qaf, qaf. Kaf, kaf. Lam, lam. Mim, mim. Nun, nun. Wow, wow. Ha, ha. Hamzah,